Masarap yan. Dahil manok ko. Texas ba yan? Texas? Texas talaga yan. Okay. Wala na. Ano to? May anak pa? Putang. Kababayan mo eh. Nakakartis kayo robot na. Kartis kayo? Kartis? Hindi. Lubaran. Kapis? Kapis yung sinibili. Ay, lilo. Distansya dito. Sino no? Yung takarnis? Sino no? Galing, daming Texas, oh. Carlis nga yun. Hanggang doon. Dami. Ilang lahat yung panabong mo? Ilang lahat yung panabong mo? Baka kayo Mga 80 yata yan. Ba't karami, ano? Carlis yung asawa. Grabe, ah. Yeah, okay, sige.